Однажды утром, когда солнце уже стояло над головой, на просёлочной дороге, поднимая пыль, появился верховой. Он сидел на неоседланной лошади и кричал: «Эй, люди, пропала наша святыня, исчезла бытха!» «Как пропала? Куда исчезла?» — не веря ушам своим, спрашивали встречные. «Ступайте к подножию холма, сами убедитесь. Ступайте, все ступайте!» Словно гонимая ветром искра, пронеслась по селению недобрая весть, и народ поспешил к холму с одиноким грабом. Сид болел, но, услыхав об исчезновении бытхи, забыв о недуге, оделся и, опираясь на посох, направился к холму. Я еле поспевал за ним. Когда мы приблизились, у подножья холма уже стояла толпа, словно в былые дни, когда верующие ещё собирались к бытхе. Старцы, поднявшись на вершину, к ужасу своему убедились, что парень, всполошивший всё население, не соврал. Каменная ниша, в которой покоилась ястребиноликая бытха, была разрушена, а одинокий граб, как убитый часовой, лежал рядом, подрубленный под корень. Народ молчал. Сид долго разглядывал обломки камней, след топора на стволе кривого дерева, щупал пальцами увядшую, помертвелую листву, потом выпрямился, окинул взглядом толпу и сказал: «Совершено злодейство. Кто-то похитил нашу святыню. Не сегодня это случилось и не вчера. Листва успела пожухнуть и след топора побуреть». Народ загудел. Большинство людей, стоявших в толпе, уже не исповедовали прежней, но святотатство оскорбило их. В эту минуту память крови напомнила им, кто они, и соединила их во гневе. Так порою печаль после долгой размолвки соединяет на похоронах родственников. Поверь, Шарах, я почувствовал себя так, словно нанесли мне смертельную обиду. И если бы вдруг передо мной оказался человек, повинный в этом преступлении, мои руки первыми дотянулись бы до его глотки. Кто решился на такое кощунство? О, всемогущая бытха, обернись громом, обернись молнией и обрушься на голову злодея. Пусть вечное клеймо и проклятие ляжет на весь его род, сняв шапку и воздев к небесам дрожащие руки, негодовал старик Татластан. Амин, ааилдыргеит џьоукгьы. Аӡәаӡәала инеин, цырак-цырак аашьҭырҟәшәеит арацәа, рнапсыргәыҵа иқәҵан, рыбла ҭаа иахәаԥшуан, инеимда-ааимырдон. Убри ак акәын ишрацәаххыразгьы аублаатәыла аҟәыхҳәа иҳамаӡаз уажәшьҭа. Тәым уаҩык дааины абри ҳзиуамызт, иара абытха иамаҿоуп ҳзырҳәыз ҳара иҳаиуоу аӡәы ишихгам. Егьырҭ зегь ҳарҟәаҵып, ахьы иараӡны изҭаԥсаз аҟәбар ахьжыз ҳныхаԥааҩ ида уаҩы издыруамызт. Нас тәым уаҩ иазҳәодаз? Даацәажәеит злаба зԥышьҵаргәа игылаз ахпаш. Ибзиоуп, ҳара иҳаиуаз аӡәы иԥсы цәгьаханы аҟәбар ыҵихызаргьы, изиӷьычрызыз жәлар рныхаԥшьа, дацәшәаны мацарагьы дзалакьысрымызт. Заурҟан диашоуп, ари еиԥш ахлымӡаах зуз ҳаӷацәа роуп, даҿын Ҭаҭласҭан. Жәамш, 15 мш рышьҭахь идырҳәыз иахьа уажәраанӡа ишԥаҳазгәамҭеи? Ҳныха знык ҳахыччан ҳаԥырҵхьан. Амԥынҟа иқәлодаз, аныхаԥааҩҵәҟьа дамамкәа игәыгәҭажьын. Уажәы ианаҳцәыӡ, зегь ҳгәы иалсит, ари ишԥеилкаатәу? Дҵааит даҽаӡәгьы. Уи убасҟак изџьашьатәузеи? Иажәа налеиҵеит аҭаҳмада Дауҭ. Аублаақәа уажәы иҳамбеит ҳхатәы кажьны џьоукы ртәы ахьынҳалара. Шьарда зымчу ҳабацәа рныха ду акажьра заҟа иаҳзымариахаз жәдыруеит. Ааигәа зны ишаҳзырҳәаҵәҟьаз, нцәа дызмам жәларуп ҳара. Шәцәажәашьа сгәы иахәом џьоукы. Ажәлар ирҳәо шәмаҳаӡацу, ма ҽырдагәа ҟашәҵауоу? Ибжьы акыр иҩҭыганы иааҳалаиргеит ани ахпаш. Ҳныха зӷьычыз дыздыруа, лабҿаба дызбаз ауаа ҳалагылоуп ара. Ишԥа, дызусҭада ари ахлымӡаах згәаӷьыз? Дыжәдыруазар, изышәымҳәозеи? Уи згәаӷьыз абри ахьаца ашьапаҟны дкыдҵан дышьтәуп. Даҽаӡәы ила акәым, ҳара ҳнапалаҵәҟьа. Знык даҳшәырба, нас уи итәы мариоуп. Арҳәҩы дызбаз аӡәыр дыҟазар рыбжьы зыдмыргозеи, нас аҿаԥа рҿарҵама? Абас ажәа цҳафырқәа шынеимырда-ааимырдоз, ажәлар еилашыҩкын, аидҵәаҵәалара иалагеит. Иџьашьо срыхәаԥшуеит, ԥахьа зынӡак аныха амԥахь иқәымлоз, иахыччаргьы цәгьа изымбоз, уажәы рхы ақәырҵошәа ргәы ԥыжәжәо ицәажәоит. Ус, амҩа рышәҭ, амҩа рышәҭ ҳәа аӡәы ибжьы ааҳалаҩит. Ажәлар реизыҵәара иаалҵит зыуаҩыбжара иҭагылаз аублаа Раҳман иԥеи иареи. Аб, ҳныхаԥааҩ иара иакәызшәа, аԥхын ишақәнагоз шкәакәа маҭәала деилаҳәан, игәышԥы иадубалоз исааҭ аӡӷа цырцыруан. Дхәҳахәҭҩын, алагаҩага далан, ҭуџьархартә аҟынӡа амал имамызт, аха ҽеилаҳәашьала акәзаргьы аҭуџьарцәа дреиԥшзар иҭахын. Ачаландарқәа имҩасуаз дрыцын, акы игаларын, акы ааигаларын, дахьцалак иҷкәынгьы дигон. Уа шьарда зымчу Быҭха, дааныҳәеит Раҳман, ичасхылԥ ааихыхны днышьамхнышло. Иҷкәынгьы уи днеиҿаԥшит. Амцныха сфозар, схаҭа сымацара сакәым, ҭӡагәыла улахь соуааит. Абра сышхаҳәхатәрахо здыруазаргьы, сыбла иабаз сымҳәар ҟалом. Ҳныха зӡаз Ҭаҳир иоуп, Ҭаҳир! Абаа ду еиԥш ҳзықәгәыӷуаз, иҳаҵеикит. Аныха еиԥш ҳазхәаԥшуаз, аныха шԥеиӡоз! Инацысҵеит саргьы исаҳаз оумашәа ибаны. Шәаангыл, уара, ишәыхьзи? Аби-ԥеи рыбла иабаз дҳарҳәап, ибжьы ҩеиҵихит Ахпаш. Ижәдыруазааит аби-ԥеи. Ацәыӡ змоу шә-гәнаҳак ҟаиҵоит, изгаз гәнаҳакоуп иҟаиҵо. Жәлар рҿаԥхьа амцҳәара ԥсахроуп. Иаҳаз хаҵашьа изаҭомызт Сиҭ. Раҳман ажәҩан даҵаԥшуа инапқәа ҩышьҭихит. Ажәлар, шәыххь згеит, ирӡаз ҳныха ахьыҟазаалакгьы амч амоуп. Исҳәо мцызар, алахь соуааит. Жәамш раҟара ҵуазар ҟалап, ари аҷкәыни сареи ҭеиҭәқәак ҳаманы ииасуаз чаландарк ҳаццеит ақалақь Конианӡа. Ҳусқәа ҳанрылга, аахәатәқәак ҳаман ақалақь ҳалалан ҳашнеиуаз, ахаҳә ԥшаах лыхқәеи асаркьа лыхқәеи аслан баҩышқәеи ахьырҭиуаз дәқьанк ҳнавалеит. Ишаабоз, Ҭаҳир даадәылҵын, наҟ иҿынеихеит, ҳабжьгьы наиқәҳаргеит, аха имаҳаӡазшәа ҟаҵаны, ажәпаҩ днарылаҵеит. Сҭампылҟа ажәлар ус ахашшааразы дцеит ҳәа акәын ишаадыруаз, иџьаҳшьеит ара дахьаабаз. Насгьы дныҵаҳа ицашьа ҳгәамԥхеит. Адәқьан ҳныҩналазар, ахәаахәцәа еизаны иахәаԥшуеит. Сулаҳ ҩмаҟа иадҳәаланы, аублаа тәылантә иааигоз злыԥха ҳаура Быҭха. Ҳәыҳәк иаҟараны, аҳацаҟьа иалхыз абла ҭыԥхақәа ишаабац акәымкәа ирцәгьаны, ашьа рхыҵәало иааҳахәаԥшит, ашьаԥхыцха ҟаԥшьаақәа аҟәадырхь икәкәозшәа ҳнарыхәаԥшит. Аԥсра иоундаз, ахә ӷәӷәа ҳцәигеит уи ашьхаруа, иҳәеит адәқьанхьшьцәа руаӡәы. Уацәымшәан, ари акырӡа иаԥсоу акәымзаргьы, ус аламала уаҩ иԥыхьашәо акы акәым. Иаҳҭиуазар, хынтә еиҳангьы ахә ыҵаҳхуеит, иаҭеикит егьи. Шьарда зымчу ҳныха ҳаннагәыдԥшыла, абар сыҷкәын дахьыҟоу, иаргьы саргьы ҳнышьамхышгалеит. Иабаанагеи жәларык рныха? сҵааит сара. Шәызусҭцәада, шәус иалоузеи? Акакеиҳәа инаҳаҵаҟьеит адәқьанхьшьцәа. Сыҷкәыни сареи ҳабла иабаз шәасҳәеит, уажәшьҭа шәара ишышәҭаху шәныҟәа. Ҳабла ҭраа ашарԥыеҵәа еиԥш ҳазхәаԥшуа, ҳаӡуазар ҳзырхынҳәуа, ҳарҭиуазар ҳҿызхуа, ҳажәлар рҭоурых аҟәыхк ибар, имоу зегь ҭины иаҳзаазго, дҳамамзар, дыԥшааны иҩнаадаша, дызусҭада? Ҳазҭахым иакәымзар, ари еиԥш ахлымӡаах Ҭаҳир ихы иҭазырԥаз, ҿаасҭит сыбжьы ҩҭаганы. Ишаҵәы-шаҵәуа, ахы наҭа-ааҭо, абз ҭҳәаны ацҳарҭахь инеиуа амаҭ аԥшь еиԥш, Ҭаҳир ихырҵаз ажәабжь бааԥс ицәыршәагаха, еибырфагаха, аублаа қыҭақәа еимырҟьо инарылалт. Џьоукы иазыҟаҵазар акәхарын, ираҳаз ҩба хадыргылон, аҽыҩҳәа аҵәа аларҵон, жәлар дырбыжкырц рҭахын. Иџьасшьон сара, џьоукы-џьоукы иаразнак рықәҵәиаара. Мшәан, иацы Ҭаҳир нцәаҵас дызбоз, иахьа иҟоуҵәҟьа еилымкааӡакәан, дҳаӷоуп, дҳамшьыр ҳхәарҭам ҳәа иаақәгылеит. Избан? Даҽа џьоукых, ираҳаз амцреи аҵареи анырзеилымкаа, ирура рзымдыруа, игәаҩ-ҽаҩны иаанхеит. Уажәы-уашьҭан ҳанбахырцари ҳәа ажәлар шеилагьежьуазгьы, рыҩныҵҟа иҵысит аимак-аиҿак, агәреибамгара, аизыҵҟьара, уахьнеилак ҳныха аӡра ада ҳәатәык ыҟамызт. Ҳарҭ, Ҭаҳир иҩызцәа ааигақәа ҳәа иҟаз, даара ҳалахь еиқәнаҵеит ахлымӡаах иҳаҳаз. Ҽнак Дауҭи сареи ҳҿынаҳхеит аублаа Раҳман иҩныҟа, иҳаӡбеит ҳнеидтәаланы цқьа дҭаҳҵаарц. Сҟама ҭӷәыцәаа сизыҵымҟьахьази, аиашазы, хаҵала иареи сареи цқьа ҳлеиҿаԥшырцгьы сҭахын. Игәашә ҳанҭалазар, абарақьа ԥҭашә. Иҵырҟаца иаркуп иҩнашәқәа, имӡырхагьы рахә ықәыршәым. Иҟалазеи ҳәа агәылацәа ҳанразҵаа, иҳарҳәеит, зыҽны аныха амца аизара ҳауз, ауха ауаа рыцәыԥсымҭаз Раҳман ҭаацәаныла дшыхҵәаз. Аха аӡәгьы издыруамызт ихырхарҭа. Иҩашьомызт ари бзиарак ишазҳәамыз. Ҽмыршьагала ҳхылеит уи ауаҩ ишьҭа. Ҳгәылацәа, шьаруаала анхацәа зегьы ҳара иҳаӷамызт, ҳрыцҳазшьоз, ҳазҭагылаз збоз ыҟан. Убарҭ рыла еилаҳкааит Раҳман иҭаацәеи иареи ақьаҳиа Хәсен иахь ишиасыз, анхарҭагьы шизылырхыз. Уаанӡа уахь дшамыздаҟьаз Наӷәацәаа раӷа Чызмаа Ферҳаҭ иакәзаап уи еиҿызкааз. Раҳман иаҳәшьаԥа иакәын иара. Уажәшьҭа идырын уи аԥашьа ашьоура игәы иҭакны ҩныҵҟала ҳамч аԥыххаара дшашьҭаз, илымшоз иҟази, аҳәахшажә, амчра иара импыҵакын усгьы, иахьаҭаххоз аԥара-шьарагьы деигӡомызт. Уажәшьҭа иҩашьомызт, ҳаҩныҵҟа аидгылара шҳацәмаҷыз гәаҭаны, зда дҳамамыз Ҭаҳир ицәа ԥнаҽыртә еиԥш аныха аӡра еиҿызкааз Ҳазреҭ Ԥашьа иахьтә иаауаз амаӡа-мчқәа шракәыз. Ари збаз Ҳазреҭ Ԥашьа дааԥкит, дҿаҳәатәхеит. Раԥхьаӡагьы иԥсы ҳаиҭарц иақәикит, хыхьчача змамкәа ақыҭақәа ирыххаланы иҟаз ҳәсеи-хацәеи, хәыҷи-дуи аублаақәа. Уи алажә еизганы иман, ақыҭа заптиеқәа рыхьӡҵаны, рыцҳашьа зламыз абрагьцәа, алажьыфаҩцәа. Убарҭ лҽыжәҵан илага ҳқыҭа иларыжәиҵеит. Иаазыдгылоз аҩнқәа иҩназ лдәылцаны, амца ноурыжьуан, иаарԥыхьашәоз арахә нараԥырцон. Арԥыск баша џьара даарԥыхьашәаргьы, арра уацәыбналеит ҳәа жәлары иахьырбарҭаз илеигәыдҵан дыршьуан. Абас, аублаақәа ҳхымҵәара ада ԥсыхәа ҳамамкәа ҳааҭагылт. Ахҵәара мцахәыцәа аублаақәа ахьнеилакгьы уеизгьы қәашьс ирымагәышьан. Абарҭ амш уадаҩӡақәак руак ашамҭазы, ҳаӷацәа ирулакгьы дшынҭаацәаз цәгьаԥсышьа ирҭеит Ҭаҳир. Даҳзымыхьчеит уи. Ма агәлымыҩра ҳахьӡеит, ма дзыԥсаҵәҟьаз цқьа иаҳзеилымкааит. Дышиашаз иҩны дмааикәа, иҩызак иҟны иҽааԥхьеикыргьы ҟамлози, аха уи ауаҩ ижәлар рыгәҭа дзыцәшәоз акгьы имамызт, игәы раҳаҭын. Аҵх ашамҭахь инеихьан иҩны данааи. Иԥҳәыс Гәилизар разҟы цәгьа лҿала иалҳәарц лҭаххеит ихарамкәа ихарартәыз. Ларгьы дналаган аҳәара дшаҿыз, уа аԥшәма уҟоума ҳәа, агәашә ахьынтә аублаа бызшәала бжьык аагеит. Шәарбанқәоу? Аҩныҟа шәмааиуеи? Ибжьы нарықәиргеит Ҭаҳир абарҵа аҟынтә. Агәашә аҟынӡа уааскьеишь, шьоукы урҭахуп. Ҭаҳир Хәашабга, зыбла ҭырхаха изыԥшыз иҩызцәақәак ракәу џьишьоу иихәыцыз Седро дхахаӡа днарԥылт. Агәашә аартыха имҭакәа, аҟәҟәаҳәа инеигәыдырҵеит. Деизыххаа данылкаҳа, ҳилгеит ҳәа уаҳа ихамлакәа, аԥшьаҩгьы лҽыжәҵан, абгақәа реиԥш аҩны иааҩналан, арҵәаа-арҵәааҳәа аҳәҳәара иаҿыз Гәлизар аҿаԥа нылҿаҵаны, дԥахны, дҿарҳәеит, акәадырырҭа днақәыжьны аӡәы дналшьхнылеит. Аҷкәынцәа жыцәқәа ирылшахуаз ахысыбжьи аҳәҳәабжьи иарҿыхан, игәыҭҟьа-ԥсыҭҟьаха ишгылаз ауада иааҩнадыргьежьын, иркит, урҭгьы рыҽқәа шәаҳаны аҽқәа инарықәырҵеит. Сиҭи сареи абри ацәгьара ҳанахҭықәгылоз, Ҭаҳар иҩны еилаҳахьан, аха макьана ана-ара ихәыҵҟьоз амцабз блаҟәыблацәҟәа, алҩақ убла ихаҳалон, абылфҩы аҳауа архьанҭуан, аҟәада ихшыҩ дкажьын Ҭаҳир. Иԥсы ихыҵхьаз џьысшьеит санынеихагылаҵәҟьа, аха иԥсахуа ҭан. Сҭаацәа неиҿыҵашәеит аарла, сара шсакәыз анеиликаа. Акагьы рмыхьт, еибгоуп, сҳәеит сара, аҿеихахра сцәыуадаҩӡаны. Иблакыҵа зырцәаакыз илабжышқәа исарҳәеит сажәа шхеиҵаз. Зхатәы ҩны нықәццышәаа изгаз амца зҿалашоз Ҭаҳаир гәаҟ иблақәа ҟьалон, аха уажәы икылкааны даасыхәаԥшит, издыруада ак сеиҳәарц иҭахызар сҳәан, схы ниҿаскит. Сгәы иаанагомызт сыԥсҭазаара зегьы ззысҭахыз аублаа жәлар иреиуоу аӡәы ихымҭала сыԥсып ҳәа. Маҷк даалҵшәа абарҭ ажәақәа неиҳәеит. Аԥсра даҿын ҳҵеи бзиахә. Аҵыхәтәантәи имчқәа зегьы еизыркәкәаны абасгьы неиҳәеит. Иԥсуа дыԥсып, зшьамхы инанаго дцалап, мчылахаргьы уеизгьы ԥсроуп ишԥеиԥшу. Шәхы шәамеигӡан, абџьар шьҭышәх, шәцала, шәцала Кавказҟа, аублаа тәылаҟа, иаашәырԥшы, инаҭахӡамызгьы, иаашәырԥшлоз анкьатәи шәхаҵара. Урыстәыла ҿыц аҳәааҿы шәызнеигәышьар, ижәдыруазааит, иҟьаҟьаӡа иаатуеит агәашәқәа. Иҟам сашьцәа аублаақәа ҳзыҳәан уаҳа даҽа мҩак. Амра иаақәлашаз иԥсы ахьымӡеит, ҳашидгьежьлоз дыԥсит Ҭаҳаир. Дабақәҿаҳҵоз, иҩны былхьан усгьы, шьаԥак неилаҳшьын, днаганы днаҵаҳаргылеит. Ҳарҭ, аублаақәа, ҳамацара ҳакәым, егьырҭ ажәлар иҳаланхозгьы, ҳәсеихацәа еибарҵысны иаауан аҵәыуарахь. Иааиуан ацәгьахәыц Раҳман иҳәатәы хаҵаны Ҭаҳаир иакәым изызҳәоз. Уажәы ҳаҭоумҵан ҳәа аԥсы ихагылан иматанеиуеит, рылабжыш рыкәааша. Иҵәыуаны ианаақәҵлак, иара харак имаӡазаргьы, ирымаркзыз аҳәыҳә иаҩызаз Гәлизари ихәыҷы маалықьцәеи. Иахаразыз иццышәыртәыз иҩны ҳәа инеидышшылон. Ҳаидтәалан аԥсыжра цәҳәара аԥаҳҵәеит. Аԥсылман дин аԥҟарақәа рыла адырҩаҽны даажыр акәын аԥсы. Уигьы ҳахәаԥшуамызт, еиҵаҳхыр ҳҭахын, зда дҳамаз ҳгәлымҵәах иҵәыуара. Аха ҳазҭагылаз аамҭа иаҳнаҭомызт. Аублаа ақыҭақәа рылагалара далагеит Ҳазреҭ Ԥашьа ир. Урҭ хыма-ԥсыма аҭабиаҩқәа ржуан. Абзарбзанқәа хаҩала ана-ара идыргылахьан. Уӡырҩыр аибашьра ахьцоз ахьынтәи ахысбыжьқәа ааиуан. Иҟазҵәҟьа еилкааны иҳамамызт. Џьоукы, ҩ-рык иеибашьуаз еидырсланы Ҟарынџьы Овасы иақәшәараны иҟоуп рҳәон. Даҽа џьоукых аҽырхиара изаҿу аублаақәа рыхгара мацара ауп рҳәон. Иҳаланхоз шьаруалаа рҽеиҵаҳәан ақәҵра иалагахьан. Абас ашәарҭа ҳазҭагылазгьы, ҵыхәаԥҵәара рымамызт аҵәыуарахь иааиуаз. Ҭаҳир дгьауруп ҳәа дзыԥхьаӡоз амулагьы иҽагимырхеит. Уи џьашьахәтәыс ишҳамаз ҳаныԥшы, ԥшьҽык зҿаҳәаз афаетон аадгылеит агәашә, дааҭыҵит аҳ Шьардын-иԥа Мансоу. Шықәсык еиҳагьы ҵуан аублаақәа еизаны ахьыҟоу рымԥынҟа дықәымлоижьҭеи. Зегьы ирдыруан Ҭаҳири Мансоуи ианакәызаалакгьы агәынҷыхьа шрыбжьаз, убри акәын иахьа имҩахыҵра зегьы уамашәа изырбоз. Аԥсы данихыҵ, дааины ажәлар даарыдгылт. Сгәы иалсит. Аҵеи бзиа дшәыцәҭахеит, даарыдышшылт иара. Аамҭак иоугәышьаргь, акыр зылшоз уаҩын. Ҩынтә-хынтә иасҳәан, амҩа ишьҭоухыз шәарҭоуп ҳәа, баша ихы ҭаирхеит, иҭаацәагьы иқәӡит. Абаа нацәкьысла иагәҭасыз деиҩызахеит. Аӡәгьы алаҿимҭит, аха ԥыҭрак анаабжьыс, аҳ Мансоу инациҵеит. Абзиара шәымазааит, аублаақәа, исхашҭуам аџьабаа исыдыжәбалаз. Иҭабуп. Уажәшьҭа уаҳа ҳзеибамбар ҟалап, исҭиит сынхара, сынҵыра. Уаха амҩа сықәлоит Франҵәыз тәылаҟа, сабхәа рахь. Ҳҵеи бзиахә цәгьаԥсышьа ширҭаз, иҭаацәа шьаҭанкыла ишықәырхыз уҳәару, аныха зӡаз аус еиҵаҟәаҟәа шыхтыз уҳәару, иара усгьы аублаақәа зҭагылаз аҟамҟыра бааԥс нацуҵару? Ажәлар рычҳара ацигар бӷьыц еиԥш иҵаӷахахьан. Рацәак лыбжьы шыҭгамызгьы, хымжәажә лмыткәма хәыҷи дуи, ҳәсеи хацәеи абра еилагылаз ргәы ҭнашьааит, иԥнажәеит, ҽынкылашьа рзыҟамҵеит. Ннеиҩеимсаҿа ахацәа зегьы адыжә-дыжәҳәа ҳгәы ҳҭасны ҳаилаӷызӷызуан. Аҳәсақәа рыӡӷы иахон, рыҳәҳәабжь ажәҩан кылнаҵәон. Ақәаршҩы еиԥш икаҭәон алабжыш, асакара ҭбааҭыцә ианӡаломызт ҳҵәыуабжьы. Абыржәы ҩынтәуп исаҳауеижьҭеи уаӷеимшхара жәлары зегьы реицҵәыуабжьы. Раԥхьа уи саҳаит Аублаа тәыла ҳанаԥырҵуаз аҽны. Усҟан, џьанаҭ дгьылахь ҳцоит ҳәа агәыӷра дуқәа шҳамазгьы, ҳахьҵәыуон ҳаԥсадгьыл. Иахьа Таҳир иҭаацәеи иареи ирыцаҳҵәыуан ҳара ҳлахьынҵа еиқәаҵәагьы. Аха ацәылашамҭаз Таҳир Хәашабга иаҳзынижьыз ауасиаҭ анааҳгәалашәалак, ҳалаӷырӡ рҩашха ишлеиуазгьы иҟәандаӡа иааҟалон ҳагәқәа. Ҳҿаԥхьа асакара ханы аԥсҭҳәа еиқәаҵәақәа иаарылҵызшәа, еилаарцыруа иаацәырҵуан хараӡа мшын нырцә ашьхақәа ирыҵаршәыз Аублаа тәыла. Ҳҵәыуара, ҳақьыз-қьызра ниасуан уи ҳадгьыл гәакьа аҵаныҳәарахь. Аӡышра анеиқәтәа иаразнак иаацәырҟьеит амла, аха адырҩаҽны ҳшымгәыӷӡоз насыԥк ҳзыҟалеит. Амрагыларахьтәи ҳган ахь ҳзыхьчоз ҳарԥарцәа игәарҭеит ирҳашәҳауа асакара ишықәыз ауахьад. Ираԥцаны ҳара ҳахьтәаз аӡыҵәҟьа шыҟоу рҿаархеит. Иуаҳахьоума зныкыр, дад, Шәарах, ауааи аҽқәеи анеибашьуаз ҳәа аамҭа аӡбахә? Убасҟан абри аӡыҵәҟьа ахықәаҿ иҟалеит иара. Абџьар змаз дхысуан, аҽқәа каҳауан. Аҟама згәаз даазыдгылаз аҽы иналаиҵон, аиха змазгьы аҽы ахы иарбаны аҿынаирхон. Ауахьад еикәшон, ҳаргьы ҳаикәшон, икаҳауан аҽқәа, икаҳауан ауаагьы. Ҳанықәҵуаз ауха аӡытҟәа иаҿықәыршәаз ачалеи амца ацраҳҵеит, аублаақәа макьана уа иҟоуп ҳәа аӷацәа хәыцлап ҳәа. Уажәшьҭа ҳахьынаԥшуаз, хараӡа иаабеит ашәаԥыџьаԥ иаҵәара, уа ишыҟоу ҩашьом ақыҭа. Аха зынӡак ицәгьахац иҟазарын ҳлахьынҵа. Ҳаҩныҵҟа иҵысит амгәахь. Раԥхьаӡа дычмазаҩхеит хҩык ахәыҷқәа лыԥсы рыхҭынҵо иаазгоз ԥҳәыск. Лыӷражәжәаҳәа дҭыхуа дҳәыҵәыҳәыҵәуа, аԥслымӡ дшылажьыз лыԥсы аалхыҵит. Анышә лаҭаха ҳауаанӡа илыхшазгьы каҵәҵәа анҵәара иалагеит. Нас уаҩы имбац, уаҩ имаҳац ахырзаманҵәҟьа ҳҭагылеит. Аа, сыԥсит, сыԥсит ҳәа аӡәы даныҳәҳәалак, уи иҟны ҳнеиаанӡа даҽаӡәы дынкаҳауан. Макьана сара сеибган. Ачымазаҩцәа сгьежьыхынҳәуа сышрылаз, Заурҟан сашьа, уааскьеишь аранӡа, лыбжьы аасықәыргеит хымжәажә. Снеиаанӡа дхышәны аԥслымӡра дылаҳахьан. Сиҭи сареи ҳаицхыраан аԥслымӡ иҩыжааны даҳҭеит. Аха Сиҭ ажәымҭацәгьа анышәынҭра дахыҵуам. Заурҟан, са схы шакәым избоит, слыважызар сҭахуп, асакараҿ лымацара дсызныжьуам, иҳәан, инапала ихатә нышәынҭра ажра далагеит. Уа, анцәа злыԥхаҳаура, ари еиԥш аӡәыр даниахьоума, аублаа гәыгәхақәа зегьы ҳахьӡ ҳаҟан акәымзар? Сиҭ идыруан иаџьал ибӷа ишкыдгылаз, адырҩаҽны дыԥсит. Днаган хымжәажә лывараҿ иара инапала иԥиҟаз анышәынҭраҿ дызжит. Суауаӡа сырхагылан еизааигәаз ҩ-ҳаҭгәынк. Урҭ ирҵәахит наӡаӡа, зцәа-зжьы макьана имыхьшәашәацыз, адунеи аҿы исзынханы иҟаз ҭахцәа гәакьақәа. Ус ижәуазеи, уара, шәшыбзаз шәыԥсӡама? Шәааскьа арахь, ибжьы ҿыцӡа иааҳалаҩит зегь иреиҳабыз аҭаҳмада иқәышла Ҭаҭласҭан. Убри нахыс иҟалаз Зурҟан цқьа еилкааны аҳәара илшомызт, игәалашәомызт аублаақәа заҟа аамҭа амҩа иқәыз, ихьымӡааихьаз аҭыӡҭыԥ, ауааԥсыра заҟаҩы азынханы иҟазгьы. Иахьа ииҳәоз уаҵәы даҽакала дахцәажәон, ицәеилаҩынтуан. Уи амшқәа рзы ихаҭагьы ачымазара илаҽхьан. Издыруада игәалашәара архәашьра убри иахҟьозҭгьы? Аха уеизгьы иҩашьомызт аҭаҳмада уаҩы дзанымисыз ахарзаман дшалаԥшыз, ишихигаз. Данцәажәоз ицәыригоз акы илаԥш шахигоз, илаԥш ишақәшәоз, уажәы-уажәы ицәа дыҭӡыӡаауан, иҿаԥшылара ааилахәлон, ибжьы изҭымкаауа инаихәлашәон, дҩагылон дбырбыруа, маҷк даалаҩеины деиҭанатәон. Нас иабықәхарызеишь уеизгьы аублаақәа зқәынҵәаз аҭыԥ ахьыҟоу? Ҭырқәтәыла ахсаала аацәырзган, Зурҟан снаидтәалеит. Снацәы нақәкны исырбеит Кониатәи акаршәра. Икәаԥ иаҵәах ахсаала ианыԥшуаз аӡытҟәагьы днахәасырԥшит. Ииҳәоз акәын, ҿыц акгьы изацымҵеит аҭаҳмада. Абрантәи рацәак ахьыбжьам иҟоуп аӡытҟәа. Зурҟан иахь санааиуаз, сахықәгыланы сахәаԥшуан. Анаҩсҟа акаршәра ишьҭазгьы сылаԥш нахызгеит. Ус анакәха, уи ааигәазаап, абрахь санаадхалоз санысзаап аублаақәа рыбаҩ ҵәахны измоу акаршәра. Жәларык еибарҵысны инаауаз, акыраамҭа амҩа иқәхазшәа, иара амҩагьы инымҵәоз акы акәызшәа рбеит. Зурҟан дахцәажәон, гәыбӷан изҭода ахырзаман иалаԥшыз, аха сара излазбо ала, урҭ ахьықәԥоз аҭыԥ иаркны дара иныҟәоз, 60-80 верс рыда рзыҟамҵеит. Ҳаԥсы ааиҭакны ҳнеидтәалан, аца зымкыз ахш еиԥш, ԥыҭҳа-ԥыҭҳа иҟаз аҭаҳмада игәалашәарақәа маҷ-маҷ еизиркәкәон. Сара ишыҟасҵаз еиԥш ианҵо сишьҭан. Абра инҵәеит акыр инеиҵыху Зоурҟан Золақь иажәабжь. Абри анапҩымҭа иаԥхьалакгьы акаҵкьыс акы еицәаны, ҵҩа змамыз агәаҟрақәа уаҩԥсык ицәа излаҭаӡазеи ҳәа иџьеимшьар ҟалашам. Зыжәлар анеибгаз, аӷьараҳәа ирылагылаз, урҭ рынҵәарагьы иашаҳаҭхаз Зоурҟан дакәшан дабанӡаҭалеи? Аиҭаҳәара мацараҵәҟьагьы ззаилшаӡазеи? Ахәылбыҽхарахь инеиуан уи иажәабжь анхиркәшоз. Дад, шәарах, гәыбӷан сумҭан, цәыкьа сышьҭалоит, изакәу сыздырам, сыблахаҵ гьежьуашәа избоит, иҳәан дҩагылеит. Цәамҭха уоуааит ҳәа наиаҳәаны суадахь сныҩналан ацәашьы асыркит. Снапҩыра даҟьала еиқәыршәаны, саԥхьа инықәысҵан, схәыцуа саатәеит. Аублаақәа аҵыхәтәантәи рымҩа санԥшылозшәа акәын макьана ахҭыс хырзаманқәа ак ниасыр, даҽа сыбла иаахгылон. Ахысыбжьқәа, аҳәҳәабжьқәа слымҳа иҭаҩуан, урҭ срылаҽны сыҟан. Урҭ зегь зынҩылаз саԥхьа иқәыз анапҩыра сылаԥш ианааҵашәалак, ашьеи алаӷырӡи еилаҵәаны иагәылыкәкәошәа збон. Саргьы шаҳаҭ самазшәа акәын сшыҟаз жәларык рынҵәара. Аҭоурых аҿы ирацәоуп аҿырԥштәқәа. Аублаақәа акырынтә хыԥхьаӡарала иреиҳаз, аамҭала хатәы ҳәынҭқаррақәа змаз ажәларқәагьы рышьхәа-мышьхәа ҳәа акгьы ыҟаӡамкәа адунеи ианыӡӡаахьеит. Аха аублаақәа рынҵәара ҟалеит ҳазну ашәышықәсазы, уажәы ааигәа, макьана рыбаҩгьы анышә иамфац, рыбызшәеи рашәақәеи макьана аҳауа иалоуп, иеиҭарҳаз ашәырҵлақәа макьана ибыбышӡа ишәҭуеит ес-ааԥынра. Абри зегь ҟалеит абжьаратә уаҩықәра иаҵанакуаз аамҭала. Ҵабыргны, уи мышкы акәмызт. Аублаақәа рыԥсадгьыл ааныжьны, џьаннаҭдгьыл ҳәа изықәгәыӷуаз Ҭырқәтәылаҟа ҳцоит ҳәа аӷбақәа ианырҭала аҽны инаркны анҵәара иалагахьан. Ари атәыла анапхгаҩцәа акрааҵуан амсылман дин ацқьара хьӡыс иаҭаны, рҽадцаланы ассимилиаторратә политика амҩаԥгара иаҿижьҭеи. Уи еиԥш аус еиқәаҵәақәа рымҩаԥгара иаҿагылоз ажәлар ссақәа рырмашьцараз, иаҳа еинҭкааны иуҳәозар, рнырҵәара азыҳәан ҷыдала иаԥҵаны иҟан акавалериақәа. Дара ашьхаруаа мҳаџьырқәа рхаҭақәагьы, егьырҭ ажәлар маҷқәа ирчырчаны ианрыжәырҵалозгьы ыҟан. Аублаақәа ԥсра-ӡра изгоз аӡиас хәашь уанхыԥшыло, улаԥш иааҵашәоит уи иалаҭәоз ҵәа бааԥсқәакгьы. Аҭырқәа ҿарацәа ридеологиа пантуркизм шьаҭас иаҭаны ишьақәыргылар акәын Османтә империа дуӡӡа. Аҭырқәа ҿарацәа азгәышьуан амсылманцәа зқәынхоз адгьылқәа реидкылара. Урҭ азгәышьуан Кавказгьы, уи аимпериаҿ ҳәынҭқарра динс иҟоу амсылманра заҵәык ауп, бызшәас иҟоугьы аҭырқәа бызшәа заҵәык ауп. Ҭырқәтәыла амилаҭқәа зегь еиҟароуп, зегьы османцәоуп ҳәа акәын ишырҳәоз. Ажәлар маҷқәа кәараҷҷак еиԥш уи аӡиас хәашь ду иналаӡ-иналахәаша ицар акәын. Уи иаҿагылоз дарбанызаалакгьы, ес иааиҵаргалалакгьы Ҭаҳир иеиԥш даԥырырхуан. Урыстәылантә Октиабртә социалтә револиуциа аиааира рыбла хнатит, агәамч ӷәӷәа рнаҭеит зин змамыз ажәларқәа зегь реиԥш Ҭырқәтәылан иаланхоз ашьхаруаа мҳаџьырқәагьы. Урҭ ржәытә ԥсадгьыл абзиабара макьана ргәаҵа иҭаҵәахын. Ианааргәалашәалак, рылабжыш хаҟәҟәалон. Уажәы ираҳаит Кавказ иқәынхоз рашьцәа ахақәиҭра шырнаҭаз Октиабртәи ареволиуциа, рабацәа рыдгьыл аҿы дара аԥшәымацәаны ишыҟанаҵаз. Уи агәырӷьаҿҳәаша ирнаҭеит амҵәыжәҩа, рацәаҩыкгьы иақәыркит қьаԥҭажәқәа рышҟа ахынҳәра. Сымацара абас схәыцуа сыштәаз иаасгәалашәеит 1921 шықәса рзы Михаил Васил-иԥа Фрунзе Ҭырқәтәыла даныҟаз ашьхаруаа мҳаџьырқәа дышрацәажәоз. Урҭ Урыстәыла ҿыц еигәырӷьаны аӡбахә шырҳәоз, рыԥсадгьыл ахь ихынҳәырцгьы шырҭахыз. Архивтә материалқәа шаҳаҭра руеит усҟантәи аамҭазы ашьхаруаа иреиуаз аӡәырҩы ареволиуциатә қәԥара, амилаҭ хақәиҭра ҵысреи ишрылахәыз. Аха зны-зынлагьы урҭ аполитика еилаԥаҭарақәа иҟаз рзеилымкаакәаны, аца ишашьҭаз ахьшәашәа иалаҳауан, аарцә ишаҳәоз нырцәҟа иагон. Зурҟан иажәақәа цқьа урызхәыцыр, ихәыцшьеи ишьаҿақәеи зеиԥшрақәаз рыла ареволиуциа қәԥара иалахәыз уаҩы уҳәаратәы дыҟоуп, цәгьаԥсышьа зырҭаз Таҳиргьы. Сгәыхәтәы иахьымӡаз аублаа Таҳир иеиԥш, Ҭырқәтәыла иаланхоз амҳаџьырқәа раԥхьагылаҩцәа еиҿыркаауа иалагеит ареволиуциатә организациақәа, апрогрессивтә уаажәларрақәа. Урҭ иреиуаз аӡәырҩы рыхшыҩи рымчи иазыркит рхатә культура ашьҭыхра, аҵара лашара иҵарадаз ажәлар рылаҵәара. Еиқәдыршәон рхатә нбанқәа, иҭрыжьуан рхатә бызшәала агазеҭқәа, еиҿыркаауан аклубқәа. 1919 шықәса рзы аԥсуа мҳаџьырқәа ирхылҵыз Мысҭафа Быҭәба Сҭампыл иҭижьит алатин шьаҭас иаҭаны иара иаԥиҵаз алфавит ала аԥсуа нбан шәҟәы. Џьара-џьарагьы иаадыртит уи анбан ала аԥсуа ҭхатәы бызшәа ахьырҵоз ашколқәа. Аха абас, аҳаскьынҿа еиԥш иқәыҳәҳә иҩагылаз амилаҭ ус ҟаимаҭқәа анарха рмоуит. Атәыла анапхгаҩцәа имҩаԥыргоз ассимилиациатә политика аӡхыҵра еиԥш инарыжәлан, инықәыӡәӡәаа иагеит. Ажәлар маҷқәа раԥхьагылаҩцәа ргәаӷ шьҭыхны иҿырҟьаса, Таҳир иеиԥш инарышьҭалт, изыхьӡаз ршьуан, идырӡуан, егьырҭ атәыла иалҵны рхы ахьынахоз ицон. Уаҟагьы иаагыломызт ассимилиаторцәа. Ажәлар ссақәа рхы иадгыло анырбалак, рыцҳашьарада инарыжәланы, аублаақәа ишырзыруаз еиԥш ирҟәаҟәон, ма зынӡак атәыла иалырцон. Аибашьра аамҭа еилаҩынтран изыхҟьазаалакгьы Ҭырқәтәыла иалырцаз аԥсуа мҳаџьырқәа нанагеит Бырзентәыла. Ибзианы исгәалашәоит урҭ рыԥсы ианақәыԥш, Асовет Аԥсны аиҳабырахь иаарышьҭыз аҳәара шәҟәқәа. 1924 шықәса рзы Халис Хьрыԥс-иԥа ҳәа мҳаџьырк иҩуан аҭырқә ҳәынҭқарраҿы иаҭырқәамыз зегьы, раԥхьаӡагьы ашьхаруаа ҭырқәцәа ртәырц ишашьҭаз. Уажәы ҩышықәса раахыс Бырзентәыла инхо аԥсуаа Аԥсныҟа ахынҳәра шырҭаху, рышьҭахьҟа иаанхаз ашьхаруаа хырҵәаны, дара-дара еибабар ҟамло аҭырқә қыҭақәа ишырхьыргӡаз. Даҽа шәҟәык аҿы ҳаԥхьоит Хышықәсоуп, абар, абра Македониа ҳзышьцыламыз аҳауа ҳаԥнашәоижьҭеи, уаҩ иимбац агәаҟреи арыцҳареи ҳҭагылеижьҭеи. Ҭырқәтәыла ҳаныҟазгьы ҳаблақәа ҭырхаха ҳазԥшуан, Аԥсны еиқәхьаагон ҳхатә қыҭақәа, аха иҟамызт аамҭа, ԥахьатәи аҳәынҭқарра шьақәгылашьа азин ҳнаҭомызт ҳашьхақәа рахь ахынҳәра. Уажәы Аԥсны ахы иақәиҭуп, иара ахатә ԥсҭазаара амоуп, аԥсуаа злахьынҵацәгьа атәым ҭыԥқәа рахь иаҟьаз даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ҳгәы ҳахәоит зхы иақәиҭхаз ҳашьхақәа рахь, ҳҭаацәа рахь. Ҳарҭ, ара иҟоу аԥсуаа, иаҳзеиԥшу идеиалеи хәыцралеи агәаҳәара ҳаманы иаҳҭахуп зхы иақәиҭхаз аԥсуаа жәлар рымаҵура, абра Каилар ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы, 28 сентиабр 1925 шықәса рзы еизаз ажәлар зегьы еиқәшаҳаҭны ирыдыркылеит Аԥсны Асовет Социалисттә Республика жәлар ркомиссариат ашҟа аҳәара. Бырзентәылан иҟоу 700-ҩык аԥсуаа рҭаацәеи дареи азин роурц зхы иақәиҭхаз Аԥсныҟа рхатә қыҭақәа рахь ахынҳәра.